Tšau, sõbrad! See aasta on natuke teistmoodi. Te olete välja valitud, edasi jõudnud ja õpime koos siis erinevaid trikke slacklineil. Esimene asi. Liini lüpe, exposure'is, näitad tasakaalu. Ja eesmärk on siis 5 sekundit ühe jala peal. Ja 5 sekundit teise jala peal tasakaalu hoida. Kui olete sellega hakkama saanud, siis saatke video mulle ja olete järgmis voorus. Proovime panna kokku iga nädal ja sooritada lõpuks koreograafia kõigest sellest, mis me õpime. Seega, teeme ära!